a re le fa a tsofetse ga a ipone tsapa go di tlhokomela ka seriti le itsholelo ya loapa la gagwe e ikaegile ka tsone. O ka re ke kile ka di magodi di 8 kata ka di ntsha ka kgodi ya bona. Dikgomo tsa ka ke a di rata. Ha di ka dale sa ka ke tsentšha di ata ka keng di ya mona. Gore ke tsile o di ruta gore ha ke tsena le sa keng ke riana engwe le engwe be e tsamaya mo gaufi yana. Dikgomo tse re di hileng semolalela le nosi e ne di le 752 goba jango dikgomo tse ba di hileng di 560 mo merakeng ba batho ba go dirile ba kwa merakeng ba disa mo go sona le tsholela gore within 5 years time gongwe le ha re ka se re boele mo go kalo mme re tabo re boetse re dule mo leumeng le re ntse re na le lona. Le fa phulo e se kalo ka mabaka a leuba barui ba supa maikemisetso. Tautuna ke yo o re phimutse dikeledi ko re le rona re le barui ba bobirwa re se ka ra mo disappoint re thokomeleng leruo la rona ka ditsela tse tsotlhe tse re ka di kgonang goreng le kgone gore le re tsalele re godisa bana ka lone. Lephata la temothuo le lone le eme ka dinao le tshwaragane le mephato go diragatsa seabe sa lone mo go sireletseng leruo mo kgaolong eno. Re leka ka bojotlhe goreng re reke yone terata e leng gore re bontshitswe ke bone ba mophato goreng ke yone terata e leng gore e ka kgona gore se ka hela e kgaotswe ke bao ba e leng gore ba utswa dikgomo. Jaanong mophato gore ke batho ba e leng gore mo nakong ya gampieko ba emetse rona ba agriculture gore re ba thuse ka tseo tse e leng gore ba ka di dirisa go goga yone terata. Tiro ya go reka le go abela barui mo boberwa leruo la boleng jo bo tlhabolotsweng e lopile puso madi a fetang 35 million pula. Mme ebile se ile kgatelo pele mo maikaelelong a go tsenya dithata tsa go tsamaisa itsholelo mo diatleng tsa beng gae le go nonotsha seabe sa bone mo go reng lefatshe leno le kgone go ntsha dijo tse di lekaneng. Karabo Molusi, BTV News, Semolale. Banna ba le 13 le mme a le mongwe ba tshwerwe ke mapodisi kwa dikgaolong tsa Kweneng le Borwa mabapi le go fitlhelwa ka dikgomo di le 71 tse go belaelwang e le tsa bogodu. Se senetswe ke mothusa manamisa mafoko a mapodisi Assistant Superintendent Selebatso Moketsi. Mo nakong eno mapodisi a dikgomo di le 41 di setse di bonwe ke beng ba tsone fa di le 22 di ise di ruhadiwe ke beng kwa motseng wa Sesung. Emmanuel Rapoa. Morako wa dikgomo tse di tswang mo kgaolong ya Kweneng le ya Borwa di kgobokantswe jaana ke ba sepodisi sa Botswana morago ga go fitlhelwa mo mafelong le ka mekgwa e farologaneng mme fela masupi a se ka lomagana sentle ka motlhala le kwadiso e lolameng ya tsone ka ebile dingwe di sa bewa tshipi fa dingwe di buseleditswe tshipi mo go belaetsang. Ka jalo se sa lemotsha ba sepodisi fa mokgwa o le teng mme ba simolola ditlhotlhomiso tse di tseneletseng go batlisisa motlhala wa dikgomo tse. Re le ba letsholo la kgomo ra ga re ropa le bosigo le motshegare go leka go sireletsa leruo la Batswana. Re dira mo dipatrolo dikganedi tsa tsela stop question and search ra ya le ko merakerra methale ke ibuang yera ke yone re thusitseng re le ba letsholo la kgomo gore be re nnile le phithelo ye kana ya gore be re tsise dikgomo tse 71 mo Sesung mme re tsweletse ra re le ba letsholo la kgomo go bona gore leruo la Batswana ra ga le batswa ka phathatsa menwana. Seemo se se bo se tshwenya thata ka Motswana ikantse thuo go itshetsa. Re tshegeditse le dikgomo tse dingwe di le 12 go takatokwane. Dikgomo tse 12 tse takatokwane ra ke marole a le 10 le dikgomo tse dikgolwane di le 2. Re di tshegeditse jalo go lesakeng la sepodisi le le bapile le di ofisi tsa sepodisi kwa takatokwane. Tsone tseo re tshwere ba bela ya lwa ba le bararo ba le babedi ra ke ba marole a le 10 a le mongwe hela ke wa dikgomo tse dikgolwane tse 2. Re ba tshegeditse jalo ra gore ba re thuse yalo ka dithothomiso tsa tsone dikgomo tseo. Mo nakong eno barua kgomo ba ba batla leruo la bone ba tlhodumetse lesaka le mo motseng wa Sesung gore gongwe ka lesego ba ka fitlhela tsa bone. Se se nkutlwisa botlhoko ra le hanne ka bona ngwe di setse go tlhatlagane go supa gore ga no go bolawa bosupi. Di nyeletse le tharo go motlhaba e goletse go godimo ka ra o di bila re pele sengwe tlhabana e mathomantsho engwe thaba e loop e pat na di tshipile ngwe hela GOV re ka humane ga rotlhele mo Botswana
mme motswana ga ka kwa tshelo se nego gompiana na ke na la le khome kwane ke wa gamana ga go nna le so ke akae ga go nna kenyadisa ke bona kae yaanong a bogodu bo gagameledi mapodisi gangwe le gape a tlhagisa barua kgomo ka botlhokwa jwa go tshwaa leruo la bone molaetsa o ba o konetelelang ka gore ba boe ba gagamatse tlhokomelo ya leruo gore le sekala ba tswa diatleng go le motlhofo. Emmanuel Rapua, BTV News, Sesung. Wetso a re bepegela teng ga re kgantsa rona tsa nako ya bosupa go segonko o eme sentle go gonela tsa metshameko kgaitsedi dumela madume dumela o lebile samoka ke dumela gore wa tsoga raitso ke tsogile sentle bontle ka moso ke letsatsi la boitapoloso le go ipelwang le hatse lotlhe re ipelela totona wa ntlha wa le hatse la botswana go tlhokwa raitso gore re ne re mogopola kana ke ena re tlhagoletseng tsela raitso re hanwe ka ene ke ena ile gore o na re bontsha tsela gore go tsamaiwa jana e bongwanake jana go botlhokwa gore ne ntse re mogopola rona go ntse jalo re di gantsa metshameko tla ka go leboge samoka mme ke re madume etso tle ja sa tlhalositse yo fano ke go segonkwe e botla ka gona la di gantsa metshameko e le tsa Botswana Tonight mme ka gore letlhe a re tsena mo go tsena re simolole ka digogang kwa pele motabogi wa kwa Afrika Borwa Sibusiso Nzima ke ene mofenyi wa lebelo la 21 kilometers mo letlhakore la borre fa ke filwe ga letswi wa monogae a le gapile mo letlhakore la bomme kwa kgaisonong ya SETSWANA half marathon commemoration race kwa Serowe a rutlogolo go ntsi ka tumelo tafila e re jaaka batabogile ba tsaya karolo ba feta 1,200 ba phaketse ba reletse serame go leba kwa letamong la Serowe go tsaya karolo mo kgaisanong e motabogi tswa Afrika Borwa Sibusiso Nzima o ne a tsile go iteka lesego fela segolo jang kana a sa tswa go fola kgobalo e mo tsereng sebakanyana motabogi yo na taboga lebelo la 21 kilometers mo tseleng e neng e palamela e ta e fologela mme a kgona go fetsa mo maemong a ntlha ka nako ya 1 hour 3 minutes 13 seconds go ikgapela 20,000 pula Nzima na lungwa serota ke Abel Chibanda go tswa Zimbabwe mo nakong ya 1 hour 3 minutes 14 seconds fa Lazarus Sto a feditse mo go a boraro mo nakong ya 1 hour 7 minutes 18 seconds. Yeah, like the guy second and third, the guy from Zimbabwe and the guy from, I'm not sure if he's from Kenya. Ke ne ke tsile go iteka borre ba babedi kwa Zimbabwe le wa Kenya ba ne ba ntsentse dingalo ke itumeletse phenyo ya me segolo jang ka gore ntse ke sokola ka dikgobalo mo pakeng eno e rile ke utlwalela lebelo le ke a tsaya tshwetso ya go tla go iteka ka gore ke setseng kile ke a phadisana mo mabelong a le malwa mo Botswana. I'm not sure how many races I've already run, but more than 5 races, all of them it's win. Mo letlhakoreng la bomme ke filwe ga litsewe le ene o ikgapetse 20,000 pula a sena go fetsa mo maemong a ntlha mo nakong ya 1 hour 21 minutes 39 seconds a salo morago ke boikhutso ba khaya wa BDF Club mo nakong ya 1 hour 22 minutes 4 seconds fa Rutende Nyahora a feditse mo go a boraro ka nako ya 1 hour 23 minutes 21 seconds. Negative 21.1 kilometer 0.2 race ne isiame ana go re mo tseleng go na le go le dihile ala thata ya no ha go le weather go le ka go le maruna go ntse re di afeta re sa bala ke di crampe but otherwise it was all well. Mo lebelong la 10 kilometers modutle tladi o nnile mofenyi a ipona la 10,000 pula mo nakong ya 29 minutes 36 seconds fa o lebogeng segolame a fentse letlhakore la bomme mo nakong ya 38 minutes 6 seconds mme le ena gapa 10,000 pula. Kgaisano e ne gape ya keretse dikarolo di tshwana tsa bana le bogole ba tlhoka puo tsa banana le ba dingwaga tse di kwa godimo ga 35 kgotsa veterans mo sekgaleng sa 21 kilometers 10 kilometers le 5 kilometers bangwe ba ba tsaya karolo ba ne ba ntsha maikutlo a bone ka kgaisano. I'm very happy that we ke itumeletse gore re tlile go tsaya karolo mo lebelong le go ipelela tautona wa ntlha wa lefatshe leno se se re tsagama with the rest of the nation. Re tsile mo re a Serowe re ba ntse gone gore ba setse ba re tla ka dinako tse di harologaneng mme le gone gore re tle go etetsa lebelo le
re tele rona re take a part as IHS Serowe to encourage ourselves, fitness. Batabogile ba tsaya karolo ba ne ba nna le sebaka sa go atsiwa ka dietsele le ditlankana ke tautona Dr. Mokgweetsi Masisi le mothusa tautona Rre Sla Matsogwane jaaka ba kgonne go fetsa lebelo le la segopotso sa tautona wa ntlha se se retse kgama le go tlhagolela tsela go ipelela letsatsi la Phukwi a rogwa. Dumelo Tafila, BTV Sport, Serowe. Fa re tswelela setlhopha sa bagaka ba pele sa Bafana sa kwa Aforika Borwa se letse se tswapeditse sa bagaka ba pele ba the Zebras ka dino tse pedi go lefela go fetoga bomampudi ba kgaisano ya Clash of Legends le kgetho la bobedi ka tatelano. Ryan Khangwanyane o go rulaganya ditse dintlha. Setlhopha sa Botswana se tsene mo motshamekong o ka maikelelo a go ipusolosetsa le go busa serodumo sa bone morago go latlhegelwa mo ngwageng o fetileng ko thagong ya di-penalty ba sena go tshameka malekano setlhopha. Aforika Borwa bone mo letlhakore le lengwe ba tsene 4 ba lebile go tsweledisa fa ba tlogetseng teng ngogola mme ebile ba tla ka batshameki ba bangwe ba bašwa ba akaretsa Stanton Fredericks le Leboga Mokwena gareng ga ba bangwe. Ditlhopha ka bobedi di ne tsa tlhaselana mme go sena setlhopha se supang fa se na le letsogwana le le kwa godimo mo go se sengwe. Mo motsotsong wa 23 motshameka gare wa pele wa Kaizer Chiefs Simphiwe Tshabalala a neela Aforika Borwa keta pele morago ga free kick e ntle. No eo ya isa ditlhopha kwa nakong ya go ikhutsa ka e le ngwe go lefela le bagaka ba the Zebras. Mo karolong ya bobedi banna ba Aforika Borwa ba phakelela Botswana ba ba dirisa diphoso mme ba feletsa ba itlhabile ka lerumo go oketsa ketapele ya bagaka bao ba pele ba Bafana. Maiteko a bagaka ba the Zebras a go boela mo motshamekong a retela ka jalo motshameko fela ka dino tse pedi tsa Aforika Borwa go lefela la Botswana. Ryan Khangwenyane, BTV Sport, Gaborone. Moeteledipele wa pele wa tsa setegeniki wa lekgotla la Botswana Football Association Matshidiso Kuwa o tlhokafetse. Moemedi wa lelapa o upa Kuwa a re Boratshedi jaaka na itsege mo mererong ya kgwele ya dinao o tlhokafetse maabane morago ga go lwala ka lebaka. Ka ngwaga wa 2015 Kuwa o na lemogiwa jaaka mogaka ke lekgotla le le tsamaisa metshameko monogae la Botswana National Sport Commission Hall of Fame. Kuwa yo o neng e le motshwara dino le mokatisi wa kgwele ya dinao o na gape a le mo komiting ya botegeniki ya lekgotla la kgwele ya dinao la BFA. Matshidiso 16 Kuwa o re tlogetse go diragetse maabane mo motshegareng. Rona re le ba Kuwa re a confirma gore ke boammaaruri nkgonne o re tlogetse maabane motshegare o ntse a sa tsoga mme rona re le ba Kuwa le mashika a rona re tsela gore o ikhuditse. Re lebogela mafokotlhe a tlang a lebagane rona ba Kuwa a kgomotso re amogela tota dikitsiso re tla di dira jaaka beke ntse e tsamaya. Fa re tsena mo metshamekong ya Hollywood Bets Kosafa Cup setlhopha sa Comoros se notile sa Kenya ka dino tse pedi go lefela mo motshamekong wa bobedi wa Group B. Setlhopha sa Comoros se fentswe ke sa Zimbabwe ka nno go lefela mo motshamekong wa ntlha fa sa Kenya sone se ne se fenya sa Zambia ka dino tse pedi go lefela mo motshamekong wa tsone wa ntlha. It was double tragedy. Re ne re wetswe ke sero sa go hiwa karata e khibidu le penalty e ba e boneng. Selo se se dirileng gore re latlhegelwe ke motshameko. Penalty e thakathakantse batshameki ba me ba bontsi ja bone ba leng ba botana. Re tla dirisa se go baakanya diphoso tsa rona mo motshamekong o latelang. The mistakes. We did a lot of match analysis. Re nnile le nako e ntsi go leba metshameko ya bone e hitileng go baakanyetsa motshameko o ke dumelang gore re ne re ipaakantse sente. Ha re tshameka le setlhopha sa Zimbabwe re ne ra dira diphoso tse dintsi tse re tseneng ha re di baakantse. Re ntse re le mo metshamekong ya Hollywood Bets Kosafa Cup setlhopha sa Zimbabwe se notile sa Zambia ka dino tse pedi go lefela mo motshamekong wa bobedi wa Group B. Setlhopha sa Zimbabwe se ne motshamekong o se na le dintlha tse tharo morago go fenya sa Comoros ka nno e lengwe go lefela mo motshamekong wa kgaisano tota wa ntlha wa kgaisano fa setlhopha sa Zambia sone se fentswe ke sa Kenya ka dino tse pedi.
mme ka gore lo dikgang tsa motshameko tsa nako eno di boela ka tseleng sentse lewetso a re bore kopana kgante jana ka nako ya bofera bongwe jaaka tla go dineela ka puo ya Seesemane mme ke re boetsotlhe a re tswelele re ntse re tšentšha dikakanyo maikutlo ga mmogo le boitshwaro ka sone sebaka tle ke bue ke di bosise go go lebile sa moka a boe a re gakolla gape ditlhogo o lebile ra Khaitsere ke tla ke go leboga re kopana kgantle kana kwa bohera bongwe ka boammaaruri wa itshware pele re khutlitsa re kgopotsetse neng di tlhomile kwa setlhoeng Totona wa pele wa Mozambique o gorogile tshokologong eno mono ga borone go tsena moletlo wa segopotso sa ga SEETEBOSIGO ikwadiso ya di-sim card e wela gompieno mme botlhe ba ba reteletsweng ke go kwadisa ga bana go letlelelwa go dirisa kaipetsela Sibusiso Nzima le Kefilwe ga le itsewe ke bone ba fenyi kwa ba lebelo la 21 kilometers la SEETEBOSIGO half marathon wa isore di ba khutlo teng ha tsa nako ya bosupa ba tepolwa pi ba latela ka semo sa bosa Betso madume ka mogala ka seemo sa loapi se seriwa ke Mpho Ishadara mme a re simole ka go lebela tshwantsho sa loapi sa nako ya gompieno se supang fa go bonala maru mo mafelong ka bontsi a lefatshe leno mo tsatsi la mosopologo gone re setse re be go thibile ka bontlhabongwe ko dikgaolong tsa gantsi le kgalagadi ka kgonagalo ya pula ya diphefo le dikgadi mo mafelong mangwe a kgaolo ya kgalagadi le diphefo tse di mašeta ko gantsi le kgalagadi ka jalo setšhaba se rotloediwa go ipabala mo diphefong tseo re soletse re go ipona tse di bata tsa maru ko borwa bothaba kgatlheng kwene le gare le bokone botlhaba fa ko tšhobeleng gabe gone re swetse re be go apogile mo maphakeleng gone re swetse re go ikutlwetse go le mololo ko dikgalong tsa gantsi kgalagadi borwa bothaba kgatlheng kwene le gare le bokone botlhaba ja selekana sa boferabedi ko Francistown jwaneng tsa bongwe le nngwa jana go kwa lesome le motsoko tsade le tlhakane le maitengwe ko tšhobeleng gabe gone re swetse re go ikutlwetse go le bothito a selekana sa lesome le bone mo mafelong ka bontsi a dikgaolo tseo mme mo tshokologong gona re swetse re go ikutlwetse go le mololo ko dikgaolong tsa gantsi borwa bothaba kgatlheng kwene le gare le bokone botlhaba ja selekana sa 23 ko Good Hope le jwaneng go kwa 25 ko tsade le tlhakane le maitengwe ko tšhobeleng gabe gone re swetse re go ikutlwetse go le bothito a selekana sa 26 ko Pandamateng ka go kwa 27 ko Kasane mme fa re lebela toropo dingwe tse di mo borwa ja Aforika re swetse gore maru a ba thibile ko Cape Town ka 16 kgonagalo ya pula ya diphefo le dikgadima ko Port Elizabeth ka 11 fa ko Upington Maseri gone re swetse re be go thibile ka bontlhabongwe ka 17 Johannesburg le Manzini gone re swetse re be go apogile ka 23 ko Manzini re swetse re ipona tse di bata tsa maru ko Antananarivo Beira Harare Lusaka le Windhoek ka 20 ko Windhoek re swetse re be go apogile ko Kinshasa ka 34 ko Kinshasa fa ko Luanda gone swetse re go ipona tse di bata tsa maru go thibe ka bontlhabongwe ko Dar es Salaam le Blantyre ka selekano sa 20 motsoko Blantyre ke sone seo sa mo sa loapi a ene boroko Thank you for staying with us on Botswana Tonight. Now, the high-level dialogue on comparative experiences in mineral resources governance in Africa was concluded on Friday. The conference presented an opportunity for countries like Botswana, who manage their mineral resources sustainably, a platform to share their success stories and exchange ideas on best practices with the rest of the continent. Take a listen.